Сегодня Марха Хадизова встречает дорогого гостя. За свою жизнь женщина пережила немало трудностей. Двое сыновей, Турпал-Али и Хаджимурат Юсупхаджиевы, погибли при исполнении служебного долга. Руководство региона не раз оказывало всестороннюю помощь их семьям. И сегодня выразить слова благодарности матери, воспитавшей настоящих патриотов, прибыл лично Рамзан Кадыров. Дала массо а воккхаллех лардеш, юьхьӀаьржаллех лардеш, Ӏелонех, тешнех лардеш. Ас мел дукха сатийсамаш ду. Ас Дала ойла ша хьавели кхо сан. Да вара чӀогӀа оцу Рамзанна, цкъа цуьнан бӀаьрге хьаьжча, цо валахш яц ца бахара аса. ХӀора Ахьмад-Хьаьжин тӀехь хӀитташ кхо хенахь, цхьа адам кхо тӀехь ца хӀуттуьйтуш. ХӀокху дас элира тӀаккха йо, оцу везачу Дала Ӏараш вийр ву и кӀант. И веза хилла волу Дела, элча, и массо а устазаш реза хилла Айманина, Ахьмад-Хьаьжина. Хьо дуьне чу ваьккхина, хьо тхуна кхиийна веза хилла волу Дела ахь. Дала гӀазот къобалдойла хьан, Ахьмад-Хьаьжин везан Дела ахь. Цуьнан цӀе яьккхича, хьан цӀе яьккхича, суна доккха хӀума хета. Хаза нехан санна, хьуна хӀара дагадаийтинчу Даллах ас тӀом бу, алхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Дукха хьан ийман хилар, мел дог ду аса, тӀаккха хьо сайна Дала гайтарна, дукха, дукха цкъа са дӀа а даьлла, Ӏажал хилар. Буха иза ву. ХӀара да мичахь, хӀара инсульт хилла, Хьажмурд Турпал-Ӏела. ХӀун дийр ду, Делан кхел ю-кх вайна хилларг. Дала хьабелла некъ бара-кх хӀара. Юьртара адам махках долчу хенахь цхьа дегӀ хӀокху къеца цӀен тӀера арадевлла дац. Дац. ХӀунда вай къам, вай халкъ даг чохь ду-кх. Ахь деш долу бусалба къамел ша дерг кийрах дӀаяздина ду-кх, хастам хилар кхалеш къена дӀадийца. Глава Чечни выразил соболезнования Мархе Хадизовой и вручил ей награду — орден Ненан сий. Дала гӀазот къобалдойла, Турпал-Ӏела догӀун. Уггаре халчу дийнахь, ойтарахь догӀун, долу хьал дагадогӀу вайн, къонах а волуш, вуьззина догӀун, тхан дика нана, оцу дика ваша а волуш догӀун, оцу некъа тӀехь майра а волуш, дика кӀант вара догӀун. ТӀаккха хьо санна дика нана а йолуш, вон хила йиш ца хилла дац догӀун, къонах нана а йолуш догӀун. Дала гӀазот къобалдойла массеран. Оха догӀун, дика иштта бераш кхиийначун аьлла догӀун, ненан сий аьлла догӀун, цхьа медаль ю иштта юкъаяьккхина дара, иштта хьуна, ахь догӀун, вуьззина къонах тӀе а вина догӀун, и вай махкана дӀа а велла, хьо нана йолу дела, иштта хьуна хьадогӀуш, хӀара йиъна а вогӀу дац догӀун. Оцу везачу Дала. Зезарш ду догӀун. И Делий, элчий реза хила шу массаршна, сан даггара, сан гӀийлаш даггара. ХӀара ши буц зама, хьалхара шераш ас дуьйцур дац, 10 шо дика кӀант дӀаваьлла а ду. Дов мехаш, молхаш тӀера долуш йоцуш, кӀегар хаалуш йоцуш, хьо вогӀу аьлча, шен хезаш кӀегар Дала хаийта ша бохуш, йоккхина дац, Дела реза хилийша. ХӀинца Дала хьо йоккха ма яц догӀун. Хьо хӀинца дӀалела еза Дала, тхо сих-сих догӀур ду хӀинца догӀун. Хьаьжца ойла хӀитта, аша массара а гӀо дина. Рамзан, ас хьайса ца яхча, диъан куза баркха. Беза ма хьуна ло аса. Ламаз де ду-кх ахь. Дала мукъ лахь догӀун, Дала мукъ лахь. Иза марша Ӏайла догӀун, Дала тхо яй вай догӀун. Сфотографировавшись с семьей на память, Рамзан Кадыров направился в зиярат имени Баматгирея Хаджи Митаева. Святыня была открыта после реставрации в 2009 году. Финансировал строительство фонд имени Ахмата Хаджи Кадырова. Баматгирей Хаджи Митаев был шейхом кадирийского тариката и последователем Кунта Хаджи Кишиева. Глава региона прочитал дуа возле его могилы, а также выпил воды из здешнего источника. А местные жители рассказали о том, что происходило здесь в советские годы. ХӀара вай Сибре дина кор неӀ цхьа хӀума а ца хилла. Цхьаллиг цхьа хӀума ца хилла. Проходной двор санна лаьттина двор тӀе вара ца дац. Буьйсанна хӀоттайора кхунна цхьа керт юй, буьйсанна керт, буьйсанна хӀоттайора дан. Буьйсанна. Оцу чохь и цӀа ду-кх иза, меттачохь хиъна КГБ я ФСБ хилла. ХӀокху керта гӀо йолуш. Сарчалош тӀох. Им дика совгӀат ду. Затем Рамзан Кадыров побывал на месте строительства мечети имени Баматгирея Хаджи Митаева. Она строится в турецко-османском стиле и будет рассчитана более чем на 5000 человек. Святыня занимает площадь около 2 гектаров. Рамзан Кадыров поручил Амруди Эдильгериеву особое внимание уделить качеству и использовать в строительстве самые лучшие материалы. Сдать религиозный объект планируют в течение этого года. Дагмара Касаева, Аза Исаева, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.